Ухтаса велӧдысьяс босьтӧны тӧдӧмлунъяс «Вой пӧльлӧн» мастерскӧйын. Карчевский нима шӧринын традиция серти мунӧны мастер-классъяс. Кыдзи дасьтысьӧны Выль во кежлӧ, водзӧ мунысь репортажын. Вӧчны эко-ёлка чачаяс, а нӧшта на и чӧскыд дукаяс, корица, кофе, бадьянӧн. И дасьтыны вермас найӧс быдӧн. Медшӧрыс, мед орччӧн вӧлі велӧдысь, туйдысь. И та могысь «Вой пӧльлӧн» мастерскӧйӧ воисны велӧдысьяс. Карчевский нима шӧринын сійӧ уджалӧ 10 во нин. Мастер-классъяс дырйи велӧдӧны выль техникаясӧ. Шуам, кыдзи вурны дракон чача, локтан волысь пас. Я сегодня провожу мастер-класс по... Нуӧдам мастер-класс, вӧчам локтан вося пас. Дасьтам часӧсӧ флисысь. Позяс и коз вылӧ ӧшӧдны, ӧдзӧсӧ либӧ кытш мичмӧдны. Кофе вермас ковмыны и мӧдтор вылӧ. Со кофеӧн серпасалӧм серти мастер-класс. Велӧдысьяслы петкӧдлӧны, кыдзи дасьтыны сорас, а сэсся серпасавны выль вося открытка. А бӧрас видласны вӧчны асьныс. Сначала светлым. А, светлым, да? Да. А вот здесь вот немножко ушки, они розоватые чуть-чуть. Орчча жырйын маннӧй шыдӧсысь серпасасян урок. Татшӧм удж отсалас сӧвмӧдны и челядьлы киподтуй. А чуньяс посни войтырлӧн сӧвмасны кысигӧн. Нӧшта петкӧдлӧны, кыдзи дасьтыны макрамеысь идӧгъяс да вурны дӧра торъясысь коз. Мария Сидорина удитіс ветлыны уна мастер-классӧ. Мне кажется, это очень полезные такие навыки. Тайӧ зэв колана кужӧмлунъяс, ми вермам тані и тӧдӧмлунъясӧн вежласьны. Кута велӧдны ачым челядьӧс, менам макраме кружок тшӧтш, сэсся продлёнкаын уджала, ставыс ковмас. «Вой пӧльлӧн» мастерскӧй Ухтаын бур традиция нин. Велӧдчӧм кындзи тані позьӧ дасьтыны выль вося козинъяс, сӧвмыны. Ӧд челядьлысь колӧ тыртны кад, ставыс зэв колана.